Boris não. Não. Não, não, não. Boris não. Thank you.
Qu'est-ce que tu as promis? Mais on ne sait pas comment ça s'appelle.
Mit Kopf, ne?
Thank you.
volta. Se for andar domingo, já não vou. Kijk eens helemaal langs de kust, hoe leuk. Opa, de baken daar. Qui avait désormais
mon avis,